Täna tähistatakse rahvusvahelist toiduraiskamise vastaspäeva. Rimi värske uuringu järgi viskab keskmine Eesti pere igal aastal ära umbes 330 euro väärtuses toitu. Lastega peredes on Rimi uuringu järgi toidukadu veelgi suurem. See on 438 eurot aastas. Olukord on ikkagi kurb, et inimesed ikkagi on veel paraku sellised, et nad ei hinda võib-olla piisavalt toitu, mida nad ostavad või mida nad ka ise valmistavad. Et mõned faktid on sellised, et enim visatakse ära valmistoitu, ehk siis see, mis olen ise armastusega teinud. Umbes kolmveerand ära visatavast toidust moodustavad poolfabrikaadid ja pakendatud toidud. Ülejäänud on leiva- ja saiatooted, liha- ja piimasaadused ning puu- ja köögiviljad. Põhiline äraviskamise põhjus on toidu riknemine. Kolme lapse ema ja sisulooja Liisu Milleri sõnul on kõige olulisem toiduraiskamise vältimiseks planeerida ette oma toidu tarbimine. Meie pere käib korra nädalas enamjalt poes, tavaliselt reedeti, köögi, juurviljad, puuviljad, planeerime kõike ette. Meil on välja kujunenud juba lemmikud, nii et sellest lähtuvalt ma siis planeerin ka meie toidukorrad. Võib-olla heaks nipiks on ka see, et kui sel nädala lõpus või enne uue ostukorra algust, sa vaatad, et sul on kapis veel mingid poolikud asjad, tehke üks pajaroog, pange salatilised smuutide sisse. Puu- ja köögivilju aitasid täna hommikul Rimi kauplustes sorteerida ka sotsiaalministeeriumi töötajad. Välja praagiti see kaup, mida inimesed tõenäoliselt enam ei ostaks. Näiteks millel on siis ilmne defekt peal ja mida siis kliendid ei ostaks, noh öeldigi, et vaadake ise, kas teie letis sellise asja eest maksaksite. Ja noh, siis on mõned tomatid, mille tõesti juba selline säilivusaeg tundub, et on möödas. Nii et neid me siin sorteerisime välja, aga see ei lähe nüüd prügisse, vaid et tegelikult omakorda veel siis vaadatakse taga üle, et kas on mingisugust kaupa, mida saab anda näiteks toidupanka. Toidupanka jõudis Rimi kauplustest eelmisel aastal umbes pool sellest, mis muidu oleks prügimäele läinud. Liisu Miller paneb aga veel südamele valida poest välja ka need tooted, mille kehtivusaeg hakkab läbi saama. Mina ei käi otsi kõige pigem säilivusajaga tooteid, pigem ma tunnen seda vastutust ikkagi, et me kõik peame tegema selleks midagi, et ei läheks raisku ja pigem ma võtan selle toote, mis ma olin planeerinud võib-olla reedel teha, vaatan, et on tänase või siis homse kuupäevaga ja teen täna ära. Tallinna strateegiakeskuses kogunes ekspertgrupp, et liikuda edasi rahvusooper Estonia maja juurdeehitusega, mis oleks ka kordades soodsam. Juurdeehitus läheks maksma 60 miljonit või enam, uue maja maksumus aga alates 300 miljonist. Kui tuua võrdlus moodsast ooperimajast, siis Kopenhaageni ooperimaja läks maksma 600 miljonit. Norra pealinna Oslo ooperimaja maksis aga pisut alla 1 miljardi euro. Kui Riigikogu on otsustanud, et selle laienduse jaoks raha leitakse, võib-olla tänases situatsioonis sellest rahast jääb natukene puudu, aga versus uusmaja on see kindlasti pragmaatiliselt ja ka emotsionaalselt kindlasti, ma arvan, sellest võidavad kõik. Hoolimata erimeelsustest soovitakse kujundada realistlik visioon rahvusooper Estonia kui ühe Tallinna südalinna sümbol objekti tulevikust. Meil ei ole võib-olla veel selgeid vastuolusid omavahel, vaid meil on erinevad argumentatsioonid, mille me selles komissioni või töögruppi töös peame väga detailselt läbi käima ja saama aru, et kas on tehtav. Kas muinsuskaitselised piirangud ja looduskaitselised piirangud näiteks on võimalik neid järgides juurdeehitust teha või mitte. Ja siis on küsimus, et kas seda juurdeehitust on võimalik olemasoleva hoonaga ühendada või mitte. Muinsuskaitse on seisukohal, et Estonia asub UNESCO maailma pärandi alal ja juurdeehitust sinna ei tohiks ega saa teha. Kas rahvusooper vajaks erandit? Hetkel on küll selline muinsuskaitse seisukoht olnud, et selle laienduse tegemine on raske, päris mitmete asjaolude tõttu ja ma olen üsna veendunud, et estoonlased on tegelikult avatud meele ja laia silmaringiga inimesed, et kindlasti tasub suurida ka alternatiivse tasukohti ja võimalusi. Täpselt aasta pärast 2023 peaks olema selge, kas ja milline rahvusooper Estonia juurdeehitus tuleb. Ukrainas visiidil viibiv Tallinna linnavolikogu esimees Jevgeni Ossinovski andis südamõr linna Lütsiomile üle Tallinna poolt annetatud 50 kasutatud sülearvutit. Seoses sõjaga ei ole kõigis haridusasutustes võimalik kontaktõppe tagada, mistõttu on suur vajadus infotehnoloogiliste vahendite järele.
Tallinna linna poolt annetatud sülearvutid olid varem kasutuses linna erinevates asutustes. Valisime välja ühe kooli, mis on saanud märtsi alguses ka raketitabamuse täielikult hävinenud ja loomulikult koos sellega hävinesid ka kõik võimalikud õppematerjalid ja vahendid ja Tallinna linna süsteemi abiga õnnestus siis leida 50 kasutatud sülearvutit. Jevgeni Ossinovski viibib Ukrainas käes oleva nädala lõpuni. Visiidi käigus selgitatakse, milliste abiprojektidega saab veel Tallinna linn Ukraina omavalitsust aidata. Eesti ülikoolide õigustudengid ja vabatahtlikud jätkavad Eesti juristide liidu tasuta õigusabi andmist Tallinnas. Tasuta õigusabi saab telefoni teel või e-posti kaudu. Kohtu või kohtuväliseid dokumente, avaldusi või muid nõudeid nõustamisel ei koostata. Lasnamäe linnaosa valitsuse vahel sõlmitud koostöölepingu järgi alustavad õigustudengid Lasnamäe linnaosa valitsuses tasuta õigusabi osutamist ka personaalse vastuvõtuna. Oktoobris suletakse remondiks liiklusele Pronksi tänav. Esmalt suletakse 10. oktoobrist Raua tänava ja Narva maante vaheline lõik täies ulatuses. Tavaliiklusele suletakse tänavad täies ulatuses, siis lõiguti, aga jalakäijatele ja kohalikele tagatakse läbipääs. Seal võib küll hetkelisi katkestusi esineda, sõltuvalt tööde tehnoloogiast, aga juurdepääs on tagatud. Narva maante ja Pronksi ja Raua ja Pronksi ristmikud jäävad avatuks. 17. novembrist suletakse Pronksi tänav Kunderi tänavast kuni Gonsiori tänavani. Ristmikud jäävad avatuks. 7. novembrist suletakse terve Pronksi tänav. Sadamas tulijad või sadamasse minejad peavad kasutama mõnda teist teekonda. Kasutada Gonsioriga paralleelseid tänavaid, nagu näiteks Rävala puiesteed, Kivisillateed, Reimani Gonsiori tänavad, Jää tänav ja Pesi algu samuti lahti ning ma väga soovitan kasutada ka reiditeed sadamasse liikumiseks ja sadamast välja pääsemiseks. Miks aga seda remonti poleks saanud alustada suvel, et mitte vastu talve neid tegema hakata? Meil on käimas Ukraina sõda, mis on kergitanud kõikide linna investeeringute hinda ja meie jaoks ei olnud küsimus selles, kas alustada meile sobival ajal, vaid küsimus oli selles, kas linnal üldse hakkab olema piisavalt vahendeid, et neid töid ette võtta. Jõetänav läheb kinni järgmises etapis, aga mitte enne järgmist aastat. Ümberehituse tulemusel paranevad jalakäijate liikumisvõimalused ning luuakse sõiduteest eraldatud jalgrattateed ning jalakäijatele vahepeatust võimaldavad haljastustaskud. Lisaks rajatakse mõlemale tänavale rohkem haljastust, ja istutatakse tänavaäärtesse kokku 43 puud ja 1372 põõsast. Tallinna ettevõtlusauhindu jagatakse juba 19. korda. Traditsiooniliselt valitakse parimad välja ettevõtete seast, kes on aasta jooksul omas valdkonnas midagi märkimisväärset korda saatnud. Kokku jagati auhindu 7. põhikategoorias. Särava startija auhinna said sel korral Rakett 69 teadusstuudiod. Nende eesmärk on muuta teadusharidus lastele põnevaks. See oli väga tore tunnustus. Ma arvan, et kõige olulisem on olnud hea meeskond, et need inimesed, kellega me seda teeme, nende inimeste nii-öelda missioon, nägemus sellest, milline võiks olla Eesti haridussüsteem ja see kustumatu kirg, millega nad nii-öelda lükkavad seda teemat tagant. Ökouuenduse auhind läks ettevõttele, kes tegeleb suitsukonide kokkukogumisega ning töötleb need ümber uueks komposteeruvaks 3D printimise materjaliks. Nii vähendatakse plastijäätmete teket kui ka toksilise konijäätme probleemi. Ei, no mega lahe, väga äge. Et hästi tore on näha, et me oleme küll nii noor tiim, aga et meid on juba nii kõrgelt tunnustatud, et nad tõesti on tore seda toetust näha. Väga paljud Tallinna ettevõtjad oskavad olla innovaatilised, leida uusi lahendusi, mõelda välja uusi suundi ja see käib ka tegelikult selle sama kohanemisega kokku, et kui miski ei tööta, siis leitakse see uus viis, leitakse see uus nurk, kust midagi uut välja pakkuda. Ettevõtlusauhindade kaalal premeeriti ka aasta turismitegu, milleks valiti iluuisutamise tiitlivõistlused 2022. Sündmus tõi Tallinnasse inimesi ligi 60 riigist.
Tallinna ettevõtlusauhindadel kuulutati välja ka parim arendusprojekt, koostööprojekt, tulevikulahendus ja töökohtade looja. Üle anti ka eriauhinnad aasta parimatele rakenduslikele teadustöödele. Väga hea ja tähelepanu!